Aron Plymyn o Caernarfon. Helo Aron, sut wyt ti hyn yma? Aia, ti'n iawn? Da iawn, a lle wyt ti arni hyn yma? Dwi yn Manchester ar y funud. Ti'n Manceinion a beth ti da fanna? Dwi'n mynd fod i weld sioe yn y lawri. Waw, beth ti weld? Johnny Awesome. Oedd yn awesome? Oedd. Da iawn, di falch. Oedd o'n ddoniol? Oedd. Oedd, da iawn, di falch iawn. Hwn oedd dy drip cyntaf di Manceinion yr sbel, ta ti di bod dipyn? Na, dwi di bod dipyn, cos yma... A fo Covid sy'n digwydd at bob dim ddod yn agos i gilydd. Ia. Dwi di bod yma i llwyth yn weithiau. O, da iawn, a ti'n mwynhau? Do. Da iawn, da iawn. Felly, i bobl sy'n gwrando, be mi chdi ddeu chdi bach amdana chdi dy hun? Da ni'n gwybod bod chdi'n dod o Gaernarfon, dwi'n cymryd bod chdi wrth dy fodd efo comedy. Elli di ddeud rhywbeth bach arall amdana chdi dy hun? Dwi wrth y fodd yn mynd i fod sioia, a dwi'n cyflwyno sioe ar radio Ysbyty Gwynedd. A dwi di bod yn westau ar dy sioe di, nes i wirioneddol fwynhau'n hun. Diolch yn fawr iawn am gafu eto. Da, ma' na amser, ma' na dipyn o sbelan erbyn ni fan, does? Oes. Ta waith, cwestiwn mowr ydy, wyt ti dda efo games? Dwi'n meddwl bod fi'n deg yn i weld. Gan i weld, beth i dy hoff game di chwarae? Dwi'n gwybod. Ti'n mynd siŵr iawn? Na, dwi'n mynd siŵr iawn. Dwi'n licio chwarae bob dim. Dim ots, be bynnag law, ia. Ti, a we. A cwestiwn mowr ydy, Aron, wyt ti'n game? Ydw. Reita, be mynd i fynd draw at Iestyn Garlic a gofyn wrtho fo, be fydd Aron yn ei chwarae hyn yma? Pa gêm fydd Ffion yn ei chwarae efo chi heno tybed? O, ma ni Aron, o, ma ni. Gêm heno fydd Pwy di pwy? Pwy di pwy? Wel Aron, be fydd i di'n gorau neud hyn yma? Fe gen ti 20 cwestiwn i ofyn tha fi, a ti'n gorau gesio pwy ydy y celeb ydw i'n ei feddwl amdano fo, a dwi mond yn cael deud ia neu na neu yndi na di. Oce? Oce. Reit Aron. Cwestiwn cynta, a we? Wyt ti yn hogyn? Yndw, dwi'n ddyn. Wyt ti yn canu? Yndw mi, dwi'n canu. Wyt ti'n canu mewn band neu ar ben dy hun? Wel, y ddau, really, ond, ia, y ddau. Ie. Dwi'n meddwl am gwestiwn arall. Ti di bod ar unrhyw raglen reality o gwbl? Di Canu Gymru yn cyfri fatha reality? Na di. Na ddo felly. Ti'n cyflwyno ar heno? Dydw i ddim yn cyflwyno ar heno. Na do. Ti di cael 5 cwestiwn an. Be arall? Meddylia wan am gystadleuaeth fawr sydd yn digwydd yma yng Nghymru. Ie. Ti'n gallu meddwl am beth? Wyt ti'n canu opera? Na, dydw i ddim yn canu opera. Wyt ti wedi canu am defaid o gwbl? Do, dwi'n meddwl bod fi wedi. Do. Dim Arfon Wyn. Cywir. Aron! Llongyfarchiadau, gys ti hwnna ar ôl 7? O gyda chdi lwyth o gwestiwn ar ôl. Llongyfarchiadau, hwnna ydy'r gorau da ni wedi cael o bellfor yn pendant. Da iawn chdi. Llongyfarchiadau, ia, Arfon Wyn oedd pwy di pwy ni hyn yma. Da iawn chdi. Diolch. Bril, oeddech chdi'n bendant yn gem, felly diolch yn fawr i chdi fod yn anhygoel hyn yma, a mwynha Manceinion. Beth ti'n canu fory?
Dwi'n gael mynd i siopio fory. A dwi yma tan di sy'n o'n metro gyda ni trwy dydd fory hefyd. O, fe na hen wario fori felly. O, fi. Da iawn, ti'n heiddi fo. Ie. Bryl, diolch yn fawr iawn i chdi Aron o hynna'n anhygoel lan. Da iawn. Ie. Gret, diolch ti. Tara. Diolch. Tara, tara. Wel, am arbennig o dda, da ni fel arfer yma, am oes pys efo cystadleuwyr ni, yn trio gesio pwy di pwy, neu ba bynnag gem da ni chwarae, ond llongyfarchiadau mor iawn i Aron Fleming hyn yma wedi cael pwy di pwy ar ôl 7 tro.